A croeso nôl I gêm 3 fan hyn ar y cae 1. Tonyrefail yn erbyn Godre'r Berwyn. Tonyrefail yn y coch. Dechreuad dda fan hyn ar Godre'r Berwyn ar y bêl. Y bechgyn o bala. Ond cic gosb fydd I Tonyrefail. Tackle dda fan'na gan Nedw Jones. Ond Tonyrefail sy'n edrych I lledu'r bêl fan hyn. Rhif 22, curo'i dyn gyntaf. A'r ail ddyn, a fydd nhw trwyddo am y sgôr cyntaf o'r gêm. Cais gwych o dan y pist. Y trosiad I ddilyn fan hyn, felly 7 pwynt I ddim I Tonyrefail. Y dechreuad perffaith. Na ni wedyn. Y pêl yn dwylo'r Godre'r Berwyn. Lledu'r bêl allan a gallu'n sgorio'n syth fan hyn. Dadlwythiad gwych fan'na, ond 2 person yn ei daclo. Redeg mewn I un traffig, un ffordd. Ond cyfle fan hyn I Godre'r Berwyn. Y bechgyn o'r gogledd, ond mae'r bêl yna I ddefnyddio. Cic dros y top efo'r cwrs. Ond Tonyrefail sydd ar bêl o na. Tamed bach o pêl anhaclus fan hyn. Ond mynd trwyddo'r cymalau. Mae un o'n wneud. Tackle gryf iawn fan'na gan Tonyrefail. 2 dyn ar y 1. Ond mae cyfle fan hyn nawr I Godre'r Berwyn. Ymestyn ei goesau, ond tackle gwych fan'na yn stopio yn ei lle. Ond mae'r Godre'r Berwyn cymryd gli yn syth fan'na. Evan Williams y capten. Ond yr dyfarnwr yn dod nôl. Yn yr ail 20, ond trai da ac yna. Dyma cais cyntaf y gêm I ysgol Godre'r Berwyn. Traed gwych fan'na I pasio ei dyn. Felly y sgôr ar y foment ysgol gyfyn Tonyrefail 7. Ysgol Godre'r Berwyn 5. Efo'r trosiad I ddilyn. Y bêl yn dwylo Cadog Edwards. Felly 7-1 yw I yn y gêm yma. Dal yn aros am y bêl cyn ail ddechrau'r gêm fan hyn. Y bechgyn o'r gogledd syth nôl mewn i'r gêm fan hyn ar cae 1.
ail ddechrau ar ennill y pêl yn syth nôl i dwylo'r Godre'r Berwyn, ond gwaith gwych fanna gan Tonyrefail, a mae'r dyfarnwr yn mynd yn ei boced. Dim nôl 10 metr, felly amser yn y cell cosp i ysgol Godre'r Berwyn felly, ond mae Tonyrefail a sgwnnw'r goesau i gyrraedd darlwythiad gwych. Cyfle fan hyn nawr i rhif 20 a o dan y pist am ail cais Tonyrefail. Yr ymateb perffaith yn syth ar ôl y carden melyn. 7 yn erbyn 6. A gwaith gwych fanna gan Tonyrefail i fod yn y blaen y 7 pwynt, sgôr 14 pwynt i 7. Yr ail ddechreuad fan hyn nawr i Tonyrefail. Cwrso gwych, ond mae'r pêl wedi mynd off y cae. Ddim hollol siŵr pwy sy'r bêl, ond mae'r dyfarnwr wedi gweud fydd hi yn sgrym i Tonyrefail. Cyfle fan hyn nawr yn enwedig efo Bechgyn yn y cell gosb. Dim sgrym, sori, on line out. Bêl yn bwnsio am rown fan hyn nawr, mae cyfle i Tonyrefail, 2 yn erbyn y 3. A os gawn y goesau i gyrraedd yn y gornel. Cais, trydydd cais y gêm i ysgol Tonyrefail, gwneud y fwyaf o'r mantes o bod un bachgen yn fwy ar y cae. Trosiad anodd i'w ddilyn yn y cornel. Edrych falle na wedi mynd yn lydan, a dyna'r hanner amser fan hyn. Ysgol Tonyrefail 19, ysgol Godre'r Berwyn 7. Felly croeso nôl yma i gêm 3 ar cae 1 yma lawr y Moncana. Ysgol gyfun Tonyrefail am ail ddechrau pethau fan hyn. Yn y blaen o 20 pwynt. Caio Balo newydd i'r gêm yn ôl yr fforddwyr, felly syth mewn yn y gêm yma. Edrych i chwarae gyda cip dros y top, ond mewn i dwylo Tonyrefail maddi. Cyfle fan hyn os ma'n edrych yn llydan, ond dyma Tonyrefail. 3 yn erbyn 1, 1 pas syml, ac gorffen ni yn y gornel. Felly cais yn syth o'r ail ddechreuad yma. Felly 24 pwynt i 7 i Tonyrefail. Bydd angen ffitrwydd dda ar y ddau dîm fan hyn, yn enwedig Godre'r Berwyn, os maen nhw'n meddwl gallwn dod nôl mewn i'r gêm.
Y drosiad ddim yn lwyddiannus y tro yma, felly y sgôr yn aros yn 24-7. Godre'r Berwyn dal lawr i 6 dyn. Nôl i 7 nawr ar ôl y cais yna. Tonyrefail yn ennill syth nôl o'r ail ddechreuad a mewn am ei 5 gais o'r gêm. Wel, dyw e heb roi'r bel lawr eto. Chwarae'n biti tymau bach, ond wedi roi'r bel lawr yn y diwedd. Lefelau ffitrwydd Godre'r Berwyn dechrau dangos fan hyn nawr. Trosiad i'w ddilyn o dan y pist. Felly y sgôr yn yr ail hanner yma. Ysgol Tonyrefail 31, Godre'r Berwyn 7. Tonyrefail fan hyn nawr. 31 pwynt i 7 i fyny. Tackle mawr mewn fanna ar Godre'r Berwyn. Edrych i cael rhywbeth allan o'r gêm yma. Darlwyth yn gwych pasio, dwylo da. Rhif 4, Ifan Davies, gwybiodus iawn. Ond y dyfarnwr yn gweud cyfle fan hyn os maen nhw'n lledu'r bel. 1 yn erbyn 1. A os dyfer cyflymder. Dalwyth o da iawn. Unwaith eto cic gan y rhif 1 fanna. Osian Roberts. Falle bod wedi cys o tackle o bant y bel. Ond y dyfarnwr yn chwarae ymlaen. Tonyrefail digon hapus. Just i lledu'r bel fan hyn. Dim llawer o hasg yn ddyn. Cyfle fan hyn, edrych fel bod y pas ymlaen. Ydy dyfarnwr yn galw fe nôl eithaf agos. Ond sgrym fydd i Godre'r Berwyn. Falle bod y gêm allan o'i ddwylo fan hyn, ond mae dal cyfle i dod yn agosach. Dyfarnwr yn aros am mewn o'r Godre'r Berwyn. Noah Jones. Pêl mewn i'r sgrym. Godre'r Berwyn ar y hanner fan hyn nawr. Chwilio am yr ail gais. Traed gwych, dawns y da. Ond unwaith eto, sgrym fydd i Tonyrefail. Gêm anodd i Godre'r Berwyn fan hyn, gêm gyntaf. Tonyrefail mewn o'r un edrych. Ydw e wedi gweld y cyfle i fynd o'r sgrym. A am cais gwych o dan y pist. Syth o'r sgrym ar yr hanner. A felly fydd 36.7. Cais unigol gwych fanna. Gan mewn o'r Tonyrefail. Felly ar ôl y cic yna, 38.7 i ysgol Tonyrefail. Yr ail ddechreuad fan hyn. Eilyddion yn dod mlaen hefyd i Tonyrefail. Cyfle i pawb. A oes cyfle fan hyn nawr i Godre'r Berwyn, ond na, mynd ymlaen o'r tackle mae. Am edrych fel
Tonyrefail mewn am cais. A yw e'n mynd i gyrraedd yna? Tackle. Ond ddim yn ddigon. Felly cais arall i Tonyrefail. Dwylo da unwaith eto gan Tonyrefail. Cario'r bêl yn un llaw fanna. Fel se bod e'n cario pêl criced. Y trosiad ddim yn lwyddiannus, felly fydd y sgôr yn aros yn 43.7. Edrych fel bod nhw'n rhoi cyfle i pawb cael siawns i mynd am y trosiad nawr. Felly, ail ddechreuad arall fan hyn i Tonyrefail. Wedi mynd yn bell y dro yma. Tame bach o hospital pass fyna, ond mae ysgol Godre'r Berwyn dal efo'r bêl. A yw hi wedi mynd ymlaen? Ydy, dyfarnwr yn stopio'r gêm ac yn galw'r chwiban ola. Felly, sgôr terfynol yma. Gêm 3 ar K1 yma, Moncana. Ysgol Tonyrefail 43. Ysgol Godre'r Berwyn 7.